Muchas veces nos perdemos en nuestro pequeño mundo y una revista como esta, por ejemplo, yo acabo de leer un artículo donde tenemos el reconocimiento de voz. Lo leí y creo que ese tipo de artículos nos ayuda, principalmente a las empresas como mexicanas o latinoamericanas, a salir de nuestra zona de confort y a conocer más cosas que el mercado está ofreciendo. Nos cuesta trabajo dar el siguiente paso porque muchas veces no tenemos los conocimientos, pero por lo menos una revista de ese tipo nos prende esa duda para seguir informándonos. Entonces, para mí sí es importante los artículos y seguirlos leyendo y darle seguimiento.